Acha. Bishi khushi paise. Morung Express para ami khan kam kura thaka time te ahi kena ami khan kinika kam kuri ase, etu huta huti kura karne khushi pai ase. Aro etia ami khan kam kura thaka toh Government High School Colony te thaka manu khan, well wishers khan khushi para jama kuri kena kam kuri ase. Etia tak toh sob colony manu para mon di kena aro tai khan laga support di kena kam toh eman tak jai ase, apni dikhi ase. To ami khan bhabna hisab toh hoile ami khan kinika kuri kena start hoise, etu nishina success kuri kena khatam hobo, eneka biswas para kuri ase. Etia ami khan kam toh hoile adha te jai ase. To ami toh hoile Government High School Colony Council laga chairman ase, Mohan Yamo. Ami laga naam N Amos Sumtsui ase, yate GHS Colony laga secretary ase. Aru yate bishi dukh hua karne rasta toh ekdam pliable nohua para colony well wisher ami khan modot para eni contribution kuri kena etu rasta khan bonai ase. Ama khan missionaries tu nai, hoile bi physically ki pare etu khan kuri ase. Etu stretch tu GHS High School gate para etu hospital ami khan etu nala ase ekta, tate GHS laga jurisdiction aru ephale bi Zobodong laga nala tak bonai ase. Etia tak manu ahe tu around 190 plus ahi kena ase colony manu. Etia aru contribution, donation, well wishes para khushi para etu kam tu bhal para jabo pari ase. Aru enaka time te yate ami khan laga ward 13 Nzano P Kikon, Wokha Town council member aru ami khan laga Deputy Chief Minister Y Patton tai para bi etu huni kena kam kura time te refreshment kuribi koi kena tai khan para bi contribution kuri kena kam tu chuli ase. Etia manu sob ekdam colony manu para cooperate kuri kena jai ase. Thank you. Acha, to aji apni khan etu kam shuru kura tu kinika ja ase, etu olop koi dibo. Acha, Morung Express, bishi thanks. Ama khan aji colony para yate eman manu jama kuri kena, ama khan gari to jabole, rasta to ekbar jabole napara hua karne, ama khan laga colony manu khan para etu thuni secretary para koa nishina poisa jama kuri kena, collect kuri kena, etu laga rasta to etia tak to eman bhal para jai ase na. Koa nishina hospital rasta hobi, yate hospital approach road to Government Higher Secondary School tak, Government High School Colony, Wokha laga jurisdiction te thaka to pura initiative loi kena major repairing kobo pare ami khan etia kora tu ni chutu mutu nohoi. Ki mane koruba to etia secretary koa nishina potholes tu kunuba jaga te hole 1 feet tak thaki ase. Eneka hoa karne etia ami khan kam kora thaka to initial work etu nohoi kena major repairing hisab te kuri ase. Aru koa nishina Government High School Colony laga jurisdiction bhitor te hole hospital colony ja rasta bi etu opor highway connect kora laga jurisdiction etu area pura initiate kuri kena kam kuri ase. Etu rasta ena hoina, bia hoina tu kiman sal nishina ja ase na? Around 2-3 years enaka jai ase. Ei, etu age te bi bishi ama khan colony para contribute kuri kena banai ase. Government scheme khan enaka tak to ami khan jana tak to etu upor te ase. Hoile bi pliable noha tu 2-3 years ho ase. Acha, to etu apni khan government khan lote bi eku approach kurise na etu rasta karne? So far, enaka tak to approach kura nai, kintu ama khan bisas ase, etia town council ULB bi form hobole ase, etu karne bisas ase, tai khan para ahile to drainage hobi, rasta hobi, tai khan para bi priority de dibo enaka bhabi, ama khan bhabi ase. Acha, to etu rasta ena bia hua to, etu colony manu khan na, ena major challenges, struggle, ki ki face kurise, etu olop koi dibo paribo? Acha, so far, etia ami khan sob jane ase, etia to school student, especially nursery, etu khan ekdam dukh pa ase. Kintu kunuba tu caretaker nohole baba ama khan para bi school punchabo napare. Etu para takhan ja time te ekdam difficulty pa ase. Kunuba tu school punchile tu uniform bi moila hoi jai, aru gari bi, gari chutu tu ekdam dukh pai. Kintu potholes tu bishi chunga chunga hoa para. Etu para moi khan ekdam student khan especially ekdam morom lage nursery khan ke. Akiti koa nishina. Rasta tu thaki ase. Hoile bi potholes bishi hoa karne aha joa kora khan, gari para aha joa khan bi dukh tu pai. Hoile gari para aha joa khan para tu, train para aha joa khan hi bishi dukh pai. Ki mane tai khan tu hoile dress kuri kena office te jai ase. Dress kuri kena school jai ase. Umai te gari ahi kena moila lagai de. To tai office punchibo naparibo, tai college nohole school punchibo napare. Etu laga dress para ghor te khorabole lagi jai. To ghor te khorai kena dress change hoile office miss hoi, school, college miss hoi. Etu sai kena, etu tu hoile initiative loi kena kam nakurile, gari khan hobi, manu thin para bera khan hobi, sob dukh hobo. To olop jaldi initiative lobo lagi koi kena, colony manu khan sob mon di kena, etia tak kam tu bhal para kuri ja aha karne colony manu khan logote bi khushi jani dia ase. Aro council nam para colony manu khan logote bi thanks dia ase. Acha, apni khan etu kam shuru kura tu contribution ina khan la tu kina kina kuri na kam tu kuri ase? Acha, etu tu colony manu khan well wisher mon khushi kuri kena contribution hoa para ami khan pathor hobi, etu gari hire hobi, aro etu upor te physically sob para present kuri kena contribute kura karne kuri ase. Etia tak 9, 10 truck load ami khan kini kena kuri ase, aro anibo, aro etu upor te women khan para bi Eloi Hoho koi kena tai khan para bi yate aji kiman manu ahi jama kuri kena ase, etu khan bi tai khan refreshment khan bi bonai ase, kunba side drain te sapha kura maiki khan team toh eneka bi kuri ase, yate bi kuri ase, eneka kuri kena kam toh bhal choli ase. Acha, to etu dikha nishina mati pathor etu khan ani na lagai to kuti para lui na ani na kam kuri ase? Acha, etu tu ami khan Longsa tate para quarry para loi ase, tate khorcha kuri hoile bi etu ta la nam bi ward 15, 14, sorry, ward 14 Shikomo Kikon koi kena ta la quarry para bi kini ase, aru tai para bi contribute, tai para bi etu pathor hobi, gari hobi, tai para bi contribution ahi kena ase. To tai ke bi ekdam thanks dia ase. Acha, to government khan ke apni khan eku appeal kuribole mon ase na nai? Etia ami khan kobole toh, akiti koa aha nishina. Etu rasta toh hoile Civil Hospital approach road ase. Jail laga approach road ase. Etu karne bimar manu aha joa etu khan ke bi sai kena kiba toh morom lage. To ami khan etia government logot appeal kuribole toh, etia tak government moto para iman tak ahise, etu bishi khushi ase. Etu nishina aro ahibole din te bi etu urban development side para hoile bi, ki side para hoile bi, olop priority di kena Civil Hospital rasta toh scheme te dile aro approve kuri kena rasta toh bonai dile khushi ase koi kena di ase, khobor ase. Bishi thanks. Rasta toh akiti koa nishina turning bi turning ase. Aro etu opor te gradings bi bishi ase yate. Eneka hoa karne rasta toh bonale bi joldi biya hoi jai. Aro etu opor te drainage bi, proper drainage nathaka karne sob etu ami khan repairing kurile bi etu rasta ahi kena pani toh pura rasta para jai karne bonai kena hopta moina majote biya hoi jai. To etia tole etu para olop bi safe hobo na nai koi kena size pathor etu khan bitor te di kena, etu upor te pathor te di kena, aro etia pathor ki dise, etu upor te kala pathor. Etu bi lungsa etia moi khan kun jaga te kuri loi ase, etu jaga para ani kena etu upor te dibo. Etu piche te road engine mati kena ase, etu para ahi kena etu maribo dibo. Etu para olop bi safe hobo na nai, ami khan koshish kuri sabo. Ye koa nishina main problem to side drainage laga problem ase. To etu karne etia to kiman jabo koi kena side drainage etu bi ami khan colony para, colony contribution para side drainage laga hoile bi etia banai ase. Kiman tak paribo etu ami khan koa nishina etia side drainage bi ami khan colony para he banai ase. Rasta joldi biya hua koa tu ase. To high school jurisdiction tu hoile yate para start hoi kena etu veterinary laga loti ase ekta nala, etu tak jai ase. Main road etu hoile half kilometer, approximate 700 meter eneka hobo. Yate para ja toh. Aro opor te jabole bi se 800 meter eneka hobo. To duita rasta ase, main rasta duita, high school jurisdiction te. To ekta rasta toh high school jurisdiction start hua toh yate para start. Acha, to etu enia kam kura toh kiman days nishina jabo? Like, kiman days lagibo? Etu material toh ami khan jua kali 21 para stock kurise, atha toh. Aro atha toh aji kiman lagibo etu homai te sai kena lobo koi kena aji 7 baji para, 22nd June, 7 baji para start hoise. To etia kam ja hisab toh hoile 1 baji, 1 baji par hoi kena jabo na ki. Aro etia tak manu ahi kena kam kora thaka toh main days ami khan 200 plus para ahi kena madad kuri kena kuri ase. Acha, to by chance aji kam khotom nohoise koile aro kali bi continue kuribo na ki nai? Etu by chance aji kam tu khotom hua nai koile kali Sunday hoi jai he. Hoile bi Monday te tu hoile, nohole next day tu hoile, ketia loile bi general public ke tu namatibo. Colony te voluntary, kiman para volunteer kuribo paribo, etu para loi kena kam tu khatam. Kimane kam suru hoise, atha te tu rakhibo naparibo. Ami khan atha te rakhise koile kam kora tu aro manu tok pa he hobo. Etu karne kam tu hoile start hoise, kineka hoile bi khatam tak bhal para kuribole koshish kuri ase. Acha, to apni bi ekta senior citizen ase. To rasta enia eman biya de apni challenges khan kina ki ki face kuri ase na olop koi dibo. Etu challenges common para face kura to ni gari para, gari rasta biya hua para bi etu bi diktar pai ase. Etu bi common rasta theng para bira khan bishi diktar pai ase. Aro hospital laga rasta ase, etu tu patient aha jua, tate aha jua kuri thake. Etu khan yate bishi diktar pai ase. Aro apni bi town te nohoile bi kam thakia time te ena rasta etu par kurina aha jua kuri thakibo. To etu time te ki ki challenges face kore apni? Etu ama khan tu pura manu tu kobo gole aro colony manu yate etu rasta tu ekdum biya ase, government para develop kuri dile bhal ase eneka bhabna ase. Aro ama khan tu aha jua kora time te ekdum diktar lage. Etu nimite government para etu khan ama khan etu colony tu hoile kobo gole medical aro jail colony sob etu junction bishi rasta ase etu jaga te. Etu nimite government para etu ama khan etu donate kuri kena develop etu kuri ase, rasta repairing kura tu. Etu government para etu sai kena etu develop etu sanction dile bhal ase eneka bhabna kuri ase. Bishi thanks. Moikhan school te ja time te gari khan para bi moikhan ke splash kore aro uniform khan bi letra hoi jai, juta khan bi letra hoi jai aro Enai school te jabole olai to olop sabole bhal government khan para. Thank you. Hospital laga rasta tu biya ase, etu nimite etu rasta sob mili kena kam kuri thake. To apni bi ekta senior citizen ase. To enia aha ja kura time te ki ki challenges nishina face kore? Etu ami khan aha time te bishi diktar hoi. Etu pura rasta tu khan sob, manu khan sob milai kena etu rasta bana ase.